antik operator kay ang nabatayan sa itong mga kandidata o ba ito karlaing nilakwan mo naghubog. Pero kay ito astig kayo mulakaw, i-timing operator ha, i-timing ha. Anyways, candidate number 5, good evening. Good evening. Murag mas dako ko mga tingog, ginoo. Sa may gibati ni murag candidate number 5, okay ra ka? Cool ba ka happy? Cool ba nga happy? Sa ato pa, mura ra po nagmurag dako, pero mura po gamay. Yes. Yes. Anyway, candidate number 5, are you ready for your question? Not but yes. Alright. So I will read your question, candidate number 5. What LGBTQ plus icon or role model that inspires you? What LGBTQ plus icon or role model that inspired you? What LGBTQ plus icon or role model that inspires you? Icon model is important kay aron ang mga LGBT na ay mga experience sa ilahang mga tuan. Ilahang gipangbatik silahang kasing kay mao man ni ang LGBT dapat ipakita nato sa laing tao ug unsa jud ta. Thank you so much, our candidate.